Múzika foun husi Calema ne'ebé ho títulu Amar Pela Metade lansa ona ninia videoclip. Serimónia lansamentu ba videoclip múzika foun Calema ne'e realiza iha Platinum Room, Timor Plaza, sesta-feira lorokraik, loron 20 fulan Setembru, tinan 2024. Produser videoclip múzika foun Amar Pela Metade, Luís Simões, kontente tebes ho lansamentu múzika foun Calema nian ne'e, tanba tuir nia, públiku seidauk haree ou asesu ba videoclip múzika foun ne'e, i Timor-Leste mak haree uluk tanba videoclip ba múzika ne'e hala'o iha rai-laran. Nia afirma, hafoin iha Timor-Leste tuirmai sei lansa iha Portugal. No videoclip ba múzika foun ne'e prodús duni iha Timor-Leste, wainhira Calema mai partisipa iha Festival Tasi Fest, ne'ebé grava hamutuk ho ekipa husi timoroan sira. Portantu, totál pesoa ne'ebé envolve direta iha produsaun videoclip ne'e hamutuk na'in 40. Hahú husi kameramen, realizadór husi Portugal, produsaun husi eventu no restu ne'e timoroan sira. Ohin ita lansamentu videoclip Calema, Timor-Leste mak primeiru, tanba ita oras de ohin. Videoclip ida-ne'e mak sira grava bainhira sira mai Tasi Fest. Ita grava hamutuk ho ekipa Timor, ho artista husi Timor, artista mak bailarina no bailarinus. I ohin finalmente ita bele hetan rezultadu oinsá sira transmite no hatudu saida mak gaya husi Timor, saida mak tradisaun husi Timor, tais husi Timor, mak ita foin primeira vez haree videoclip. Gravasaun ita halo tanba tempu limitadu tebes, bainhira sira mai Tasi Fest, ita uza, ita loron tolu de'it atu halo gravasaun, tanba sira presiza bá duni. Maibé husi maiu to'o agora, por isso fulan tolu mais ou menos, mak ita edita, color correction, ne'e, fulan tolu. Maibé gravasaun loron tolu de'it, tanba sira la iha tempu. Entaun, i videoclip ida-ne'e grava 100% iha Timor. Ita sira mai mais ou menos fulan ida. Ami ita tenke haree fatin, ita tenke haree fatin, la'ós fatin de'it, maibé tanba tempu limitadu, ita tenke haree mós distánsia oinsá, saida mak liu iha besik Dili, ita bele bá mai, bá mai, lalais liu. No mós tanba atu gravasaun dala ruma minutu 1, minutu 1 atu sai ba videoclip, ita presiza loron tomak, loos? Entaun ita presiza repete, repete, fatin balun, fulan ida antes mak ita serve fatin, haree, hili kona-ba roupa, atas saida, makeup halo saida, sira mós treinu, Wehali halo servisu di'ak loos tanba ita fó múzika ba sira, múzika mak primeiru, mak konfidensiál tebes, i sira treinu, halo múzika, tuir múzika ida-ne'e sira halo dansa ida, ho jeitu Timor, maibé ba múzika ida-ne'e espesífiku, ida-ne'e mak imi bele haree iha videoclip ida-ne'e, sira halo koreografia, Maun Cris mak koreógrafu ba múzika ida-ne'e, rezultadu kaer. Enkuantu Diretór Jerál Turizmu António Silva afirma, felizmente ohin eventu halo duni lansamentu ba múzika foun Calema nian ne'e, tanba antes ne'e ekipa husi eventu kolabora ona ho Ministériu Turizmu no Ambiente, no liuhusi videoclip ida-ne'e bele mós promove ona Timor-Leste nia identidade kulturál sira, hanesan tais no sítiu turístiku sira, inklui buat hirak seluk tan. Lansamentu ne'e sekuénsia husi atividade asisténsia dalam konteks ini. Setiap terbatas ida tama husu ka kolaborasaun ho Ministériu Turizmu, kolaborasaun ho karik kolaborasaun parte, Ministériu Turizmu, Ambiente, parte maka haree produsaun videoclip. Tempu ne'ebá sira already, em termos de promoção, ne'e, se Calema ne'e, iha followers mungkin kuaze 3 milhões ta iha Facebook, inklui mós sira-nia, ema ne'ebé haree sira-nia plataforma, Facebook, inklui mós plataforma YouTube, kuaze 3 milhões. Entaun, em termos de turizmu, bastante tanba espera katak vídeo ne'e bele sai, paizajen, tais, bele, ne'e, diskusaun kona-ba Timor, Timor nia tradisaun ne'ebé, Timor nia paizajen sira di'ak, Timor nia potensiál turístiku ne'ebé. Ita sei kongkol ba Timor rasik. Ita tenke promosi talentu. Ita tenke promosi múzika indústria, múzika ita, múzika ita, arte, Maibé, ita hatene hanesan fundus, rendimentu sira-ne'e, artista sira. Ne'e ita asiste, ita-nia parseiru sira hanesan juventude, parseiru sira. Durante sira-nia eventu ne'e, ya, ita organize. Em termos de eventu ida kona-ba festa, eventu, la sala eventu, ya, semináriu mós, ya, diskusaun mós, inklui mós ida ba videoclip. Nonton, mas, ya, kanta dia, dia performance. Inklui mós performance, ya, Jazz International Festival. I bom, itu sudah. Maibé, ba merkadu da indústria múzika ne'e, i ba agora, obstákulu ita, ba nivel internasionál, ita, abilidade para performance, língua, depende do merkadu. Depois a solusaun téknika. Iha sorin seluk, main dancer ba videoclip ne'e, Daniela das Quintas, orgullu tebes tanba hanesan joven timoroan ida ne'ebé bele hola parte iha videoclip ba múzika foun Kalema nian ne'e, ne'ebé ho títulu Amar Pela Metade. Ha'u sente orgullu tebes, sai hanesan joven timoroan ida. I Resident Kalema nian, i ha'u sai hanesan sira-nia main dancer ba iha sira-nia new music, ha'u sente orgullu tebes, no ha'u kontente tebes tanba durante loron lima, ami la'o ho sira, iha esperiénsia foun ne'ebé ha'u gaña, normalmente, iha, iha menon ba kolega maluk sira, karik iha talentu, labele taka, labele atu hamate imi-nia talentu, maibé hamoris imi-nia talentu liuhusi platform social media sira ne'ebé mak imi atu dezenvolve, atu investe. Tanba Kalema mai iha Timor, hanesan urjente, urjente halo festival ba, no ami hamutuk ho sira durante semana ida. Ami hala'o ami-nia videoclip loron lima de'it, no ami-nia viajen la'o de'it iha Dili laran, maibé barak iha mós hanesan no mós iha Dare mós. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.